Also ech wëll einfach nach eng Kéier widderhuelen, wat de Wirtschaftsminister gesot huet a wat d'Ëmweltministesch gesot huet, wéi vill Stroum genee bei Google verbraucht gëtt, wéi vill Waasser bei Google konkret gebraucht gëtt, wësse mer eréischt, wann Google e Kommodosdossier areecht. Den Detail vu wéi grouss gëtt deen Datenzenter, wéi vill Waasser gëtt verbraucht, iwwer wéi eng Technik, wéi gëtt gekillt, wéi vill Stroum, all dat wësse mer deen Dag, an dat wësst Dir vun der csv, an ech hoffen, déi, déi méi nei dobäi sinn, och, dat wësse mer dee Moment, wann de Kommodosdossier agereecht gëtt. An Dir wësst, an dat fannen ech och esou eppes vun onéierlech, Madamm Hansen, Dir wësst dach ganz genee, dass de Kom-, Dir wësst ganz genee, Dir wësst ganz genee, dass de Kommodosdossier nach net do ass. Ech staunen net méi erauskommen. Engersäits kënnt d'Regierung heihinner an seet, et wier nach kee Projet do, et missten d'Commodo-Prozeduren, ëmweltpolitesch Ëmweltetüde missten ofgewaart ginn. A gläichzäiteg huet de Minister sech virun 10 Minutten hei um Riednerpult scho fir de Projet ausgeschwat. D'Deputéierte vun de Majoritéitsparteien hu sech fir de Projet ausgeschwat. Wéi kann een da, wa kee Projet do ass, wa keng Etüden do sinn, wa keng Commande-Prozedur, wann een also näischt weess, sou wéi et hei kléngt, wéi kann ee sech da scho fir e Projet ausschwätzen? Hei ass sech dach, ma sécher, den Här Hahn huet sech derfir ausgeschwat, den Här Hengen huet sech, an de Minister huet virdrun hei sech fir de Projet Google ausgeschwat. En huet geschwat vun der Strooss, wou mer fueren. Erënnere ech emol, wat mer grad hei gesot hunn. An op eemol weess kee Mënsch eppes, mee et gëtt sech awer fir de Projet ausgeschwat. Hei, mengen ech, ass eng eppes amgaangen, hei ass amgaangen d'Regierung wierklech d'Ëffentlechkeet hei, ech soen elo d'Wuert net, Dir wësst alleguer, wat ech mengen, wat, wat, dach, dat ass keng Ënnerstellung, dat ass eng Realitéit, soss giff Der hei, soss giff Der hei Fuerf bekennen an Der gifft net hei kommen, Der gifft och nach d'Oppositioun hei kritiséieren, well mir Froe stellen an dorobber äntweren, ma et ass näischt ze äntweren, well et ass momentan nach näischt do. A gläichzäiteg triet Der hei op a sot, dee Projet Google do, deen ënnerstëtze mer, Der wësst net, wat hannen rauskënnt. Entweder ass et esou oder Der belitt eis. Ganz kloer geschwat, well esou kann een net mat engem Parlament a mat der Öffentlechkeet fuere fir dat eent an dat anert ze soen. Duerfir mat, duerfir hu mer och déi Motioun hei erabruet, wou mer soen, Maacht eng Impaktstudie. An do schwätze mer net vun der Ëmweltetüd, hei schwätze mer vun enger globaler Impaktstudie, wou alles, och wat op d'Mobilitéit, wat op de Logement, wat u Steieren, wat un Infrastrukture fir de Stat, alles dat hätte mir gären hei op den Dësch. Ech hunn héieren, wéi de Mouvement écologique säi Jubiläum d'lescht Joer gefeiert hunn, do sitzen nach déi Gréng vir an der éischter Rei, se hu sech d'Hänn geklappt, se hu sech zemärbelt an zerkësst an elo bemol hei, Lo no de Wahlen huet de Mouvement écologique, huet deen anscheinend Onrecht. Na, huet, nee, jo, Dir kësst Iech nach ëmmer gäre, jo, mee da misst Der awer och, da musst Der awer och higoen a soen, hei, déi soe just de Contraire vun deem, wat déi Gring, wat déi Gring haut an der Regierung maache mat der, mat hirem Koalitiounspartner zesummen. Sidd da mol fair a sot hei de Leit, vun wat dat geet.